เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเกณฑ์ทหารผมเลยอยากจะมาเล่าความแตกต่างระหว่างการฝึกทหารที่ไทยกับที่เยอรมันสักนิดนึงนะครับโดยข้อมูลนะครับจะมาจากตัวของผมเองที่เคยเป็นทหารเกณฑ์จับได้ใบแดงที่ประเทศไทยและผมเคยทำคลิปเล่าประสบการณ์ไว้ที่อีกช่องนึงแล้วนะครับกับอีกฝั่งนึงเนี่ยจะเป็นฝั่งที่พ่อของผมเล่าให้ฟังซึ่งพ่อเนี่ยเคยเป็นทหารเกณฑ์ที่เยอรมันในสมัยก่อนและจริงๆปู่ของผมก็เคยเป็นทหารเยอรมันนะรบในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ด้วยผมก็เลยถือโอกาสไปสัมภาษณ์พ่อเรื่องประสบการณ์การเป็นทหารที่นู่นมาก่อนอื่นเลยเรื่องแรกที่พ่อผมบอกก็คือถึงแม้ว่าสมัยนั้นเขาจะบังคับให้เป็นทหารแต่ถ้าใครไม่อยากเป็นทหารเกณฑ์จริงๆก็สามารถปฏิเสธได้แต่ในทางกลับกันคนนั้นนะครับก็คือจะต้องเปลี่ยนไปทำงานในโรงพยาบาลดูแลคนชราอะไรแบบนี้แทนเหมือนกับไปทำความดีเป็นการทดแทนแต่ว่าต้องทำเป็นเวลาที่นานกว่าการเป็นทหารแต่อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกให้ได้ At the time when I did it, it was mandatory for everybody except for the ones who were not physically fit to do it and for the ones who didn't want to do it because in Germany you can refuse to do military service if you don't want to deal with weapons, shoot at people and things like that, you know. So it's a matter of your consciousness. If you feel that you don't want to do it, you don't have to do it. But as a replacement, you have to work either in a hospital or take care of old people or something like that for a slightly longer time than the regular military service. So I did military service compulsory for 15 months. The ones who refused, I think, had to do either 18 months or even 2 years. I'm not sure. But my best friend did that, so I have to ask him how long he had to do that. ในขณะที่ไทยนะครับก็คือเล่นดวงเลยต่อมานะครับผมก็ถามเรื่องสมัยฝึกเพราะตอนฝึกนั้นที่ไทยก็คือเราห้ามใช้มือถือห้ามใช้กระเป๋าตังค์อยู่กินกับสิ่งที่ได้รับอย่างเดียวแต่พ่อผมเล่าว่าที่เยอรมันนะครับเหมือนกับว่าเราไปทำงานแม้กระทั่งตอนฝึกทำงานเข้าฝึกแค่5วันต่อสัปดาห์เสาร์อาทิตย์สามารถหยุดกลับบ้านได้แล้วก็มาอีกทีวันจันทร์ช่วงเย็นของวันธรรมดาก็จะออกไปข้างนอกได้ดื่มเบียร์อะไรพวกนี้แต่เราแค่ต้องกลับมานอนในค่าย It was pretty much like a regular job. We had 5 days a week. Weekends off. Weekends we could go home. This is during the training. Yes. And in the evenings we could go out also. So in the first 3 months you have to stay there during the week and can only go home during the weekend. They enjoyed their weekends. It was very normal. And the regular duty was also started at like 7 in the morning and it finished like 5 in the afternoon. So afterwards you could just go into the canteen of the barracks and have a beer and, you know, have something to eat. Generally, the food was good. That was included. But still, there were always a lot of people who said, oh, I'd rather go to the canteen and buy a schnitzel, you know. It already sounds much better than the Thai military because there's no alcohol. Alcohol is absolutely not allowed. Even after the training, you cannot have alcohol in the camp. And the food is shit. The food is shit. You get rice and you get pak krapao. But you get a lot of beans and no chicken. Yeah. No meat at all. No meat. Or you get like some soup and you get the chicken spirits. So, or just the bones. So that's how it is usually. Just flavor. Just the flavor. Not even the flavor sometimes. But yours already sounds much better. ในขณะที่ประเทศไทยนะครับแค่แอลกอฮอล์ลืมไปได้เลยถือว่าเป็นสิ่งต้องห้ามเพราะเรื่องทั้งหมดนี้นะครับพ่อผมบอกว่าที่เยอรมันเนี่ยเขาเคร่งเรื่องสิทธิมนุษยชนมากเป็นสิ่งสำคัญเลยเขาเลยต้องการให้ทหารมีความสุขพอคุยเรื่องนี้เสร็จผมก็ไปถามเรื่องสิ่งที่เจ๋งที่สุดที่พ่อเคยทำในกองทัพโดยเฉพาะในช่วงตอนฝึกซึ่งของผมตอนเป็นทหารที่ไทยนะครับก็คงจะเป็นตอนที่ได้ยิงปืนเดินป่าอะไรพวกนี้แต่ก็อาจจะเพราะว่าผมอยู่เหล่าพลาธิการด้วยเพราะมันเป็นหน่วยช่วยรบเลยไม่ได้ยิงปืนใหญ่ขี่รถถังแต่พ่อผมนะครับได้ขี่รถถังยิงปืนใหญ่ Yeah, we were on the tank because I was in the mortar unit, you know, so I had to fire the mortar and I had to learn how to adjust it to get the right direction and so on, you know. ส่วนพอหลังฝึกเสร็จนะครับพ่อผมเนี่ยตอนนั้นก็คืออยู่ใกล้บ้านมากพอขึ้นกองร้อยแล้วก็คือวันธรรมดาไม่ต้องอยู่ค่ายก็ได้ทำงานเสร็จ5 โมงเย็นกลับบ้านไปอีกทีก็คือตอน6 โมงเช้าตอนที่ทหารคนอื่นกำลังตื่นแต่กลับบ้านได้ทุกเย็นเลยแค่มารายงานตัวตอนเช้าทันก็พอทำงานเข้ากะตั้งแต่7 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น After the basic training we moved one barracks further which is just 200 meters further and once I moved to the real barracks I could sleep at home every night. Basically the rule was I had to be back when the other soldiers were waked up, you know. So by the time Ausgang bis zum Wecken until they so I had to leave like 5 o'clock in the morning so I'm there at 6 when they are usually waking up. And then, you know, they have breakfast and the duty starts between 7 and 8, something like that. Like normal work. And always weekend. Unless you have a guard duty or something like that, which may happen, but it doesn't happen very often. ในขณะที่ตอนผมเป็นทหารที่ไทยนะครับก็คือต้องอยู่ค่ายตลอดห้ามออกจากค่ายจนกว่าจะได้ลาพูดง่ายๆก็คือที่เยอรมันก็คือเหมือนกับเราได้ทำงานเป็นปกติและหลังจากนี้พ่อผมก็เล่ายาวเลยนะครับพูดถึงเรื่องน่าแปลกสมัยนั้นด้วยเพราะเคยต้องไปปฏิบัติหน้าที่ที่เมืองนวร์นแบร์กซึ่งสมัยนั้นเยอรมันจะแบ่งเป็น2 ฝั่งใช่ไหมก็คือจะมีฝั่งตะวันออกที่โซเวียตกำลังคุมอยู่กับฝั่ง
ตะวันตกที่เป็นของพันธมิตรซึ่งตอนที่ไปนวลแบกนั้นพ่อของผมก็ไปเจอค่ายทหารของชาวอเมริกันซึ่งทหารอเมริกันนะครับก็คือชวนพ่อของผมเนี่ยเข้าไปในค่ายแล้วพ่อก็ประหลาดใจมากในค่ายมีแบบถังน้ำแข็งมีเบียร์แช่อยู่และเป็นครั้งแรกที่เห็นเบียร์ที่ปกติเราต้องใช้ที่เปิดขวดเปาะนะแต่เป็นเบียร์ที่อเมริกาที่สามารถใช้ twist off เปิดออกด้วยมือได้เลยและพอเข้าไปดูในค่ายพ่อก็เห็นเลยว่าแบบเฮ้ยเหมือนเป็นโรงแรมลักชัวรี่เลยชาวอเมริกันดูแลทหารของเขาดีมากๆโดยเฉพาะในสมัยนั้น Once we were near Nuremberg, and that was a camp where the Americans were also, because at the time there were lots of Americans in Germany. And I happened to meet one just by walking, and he said, well, why don't you come to our camp and have a look? And he took me to their camp, and I was amazed. You know, they had a big bucket full of ice and beer bottles, and I said, you want a beer? And that was the first time that I saw that the caps for the beer can be screwed open. Yeah, it looks like a normal cap, but it was screwed open. The first time in my life that I saw that in an American camp. And so we had a beer, and I had to look at their food and so on. It was just like a luxury hotel, you know. The Americans take best care of their troops, food-wise and otherwise. But of course, they are in a way stricter with them than the Germans. So they have a more discipline and so on. And when they check the rooms and everything, they are much stricter than the Germans, I guess. So everything has advantages and disadvantages, but I have very high respect for the Americans. Because after all, they helped a lot getting rid of Hitler. Oh yeah, that's true. และช่วงสุดท้ายของการสัมภาษณ์นะครับผมก็ถามพ่อว่าความรับผิดชอบในฐานะการเป็นทหารที่เยอรมันตอนนั้นของพ่อมีอะไรบ้างพ่อก็บอกว่าตอนนั้นเป็นช่วงสงครามเย็นก็คือต้องคอยดูว่ามีสปายจากโซเวียตอะไรพวกนี้บ้างหรือเปล่าต้องคอยเฝ้ายาม When I was there was the Cold War. Yeah. So that we were basically, we had to be afraid of intruders and everything, spies especially, you know. So we were drilled, you know, to pay attention to certain things. Because at the time, you know, there was a very special relationship between East Germany and West Germany, between Americans and Russians, because they were allowed to send their military vehicles to the other side, and which they did, and they used it for spy duties or tasks or whatever. And we were warned, you know, if you see any of those vehicles, you have to call this and this number immediately and inform them that they are there. And if you look at the history, what happened in this field, you know, it's very interesting. You check on YouTube about that's, you know, how they basically took other spies captive and took them over to across the border back to their country and so on. It was really amazing things going on. ผมก็เลยมาเล่าของผมนะครับว่าทหารไทยนะครับก็คือได้รบกับหญ้าสู้กับมดเป็นศัตรูหลักเลยและพ่อก็บอกว่าจริงๆแล้วที่เยอรมันก็คือเขาก็จ้างคนนอกมาดูแลหญ้าเลยตัดหญ้าให้ไม่ใช่ให้เป็นทหารไปทำอันนี้คือสรุปคร่าวๆที่ผมคุยกับพ่อไว้นะครับเรื่องประสบการณ์การเป็นทหารถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมหรืออยากให้ผมไปถามอะไรพ่อเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มากันได้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ Cheers